A mae'n braf eich weld chi a gai eich croesawu chi'n gynnes iawn i'r cwmni y bore yma eto. Mae'n fore digon niwlog ym Pen-y-Bont. Gewn ni wybod yn y munud sy'n mae'n Aberystwyth. Ond maen nhw'n dweud i fod hi'n braf iawn yn America. Wel nawr, fel arfer, ni'n cofio am yn cyd aelodau yn ei gwahanol amgylchiadau, yn enwedig y rhai sydd wedi methu ymuno gyda ni y bore yma. Ac i ni'n meddwl am rai mae'r dyddiau yma yn ddigon anodd iddyn nhw. Wy'n siŵr bod chi'n gwybod erbyn hyn y bydd angladd Dennis dydd Mercher nesaf yn amlosgfa Llangrallol. A mi fyddwn ni'n cofio am Wendy a'r teulu i gyd mewn modd penodol y prynhawn hynny, mae'n siŵr. Mae cyfeillion Porth Cawl hefyd wedi colli un o ffyddloniad yr eglwys ac un o ffyddloniad y Gymdeithas Gymraeg yn marwolaeth John Williams. John di bod yn wael iawn ers rhai blynydde bellach. I ni'n cofio am ei deulu yn ei profedigaeth. A mi fydd angladd John yn amlosgfa Margam wythnos i dydd Mercher. Mae'n ddrwg yn ei glywed hefyd am farwolaeth y parchedig Robbie Hall, gweinidog yr Hope, a mae'n cydymdeimlad ni gyda'i deulu yntau a'r eglwys. Gai ddiolch y bore yma eto i Felicity a Richard am y trefniadau ar yn cyfer ni. A Richard fydd yn harwen ni yn yn Oedfa bore Sul nesaf. Y bore yma, y parchedig Lenny sy'n yn harwen ni. Prin fod angen cyflwyno un o gyn aelodau ac un o gyn ddiaconied ffyddlon a gweithgar y Tabernacl. Ond mae'n hyfryd iawn cael croesawu Andrew yn ôl adre mewn ffordd, a mae'n braf iawn cael dy gwmni di. A wy'n gobeithio y byddi di'n teimlo'r un mor gartrefol yn yn cwmni ni y bore yma y pellter sydd ynddo ni. Gai ddiolch i ti am gadw at y trefniant o gadw'r Sul gyda ni yn y Tabernacl. Gai ddymuno pob bendith i ti yn yr Oedfa bore yma a gai nawr drosglwyddo yr awenau i Andrew. Diolch yn fawr. Wel, bore da i chi gyd, a diolch am y croeso didwyll ac am y fraint o gael bod gyda chi. Fel mae'n digwydd ar y funud, mae'r haul yn tywynnu yn Aberystwyth. Ond mae yna gymylau tywyll yn y pellter, felly mae yna storm ar y ffordd, siwr o fod. Mae Rosemary yn anfon i cofio natoch chi, mae hi ar y Zoom arall gyda Oedfa Gwilym Tudur o Eglwys Seion Baker Street. Mae yn Sul y cofio, ac ar y cychwyn, wy am ddarllen adnodau o yr 20fed salm a salm 46. Dyma gyfieithiad Bible.net o'r adnodau'r heini. Mae rhai yn brolio yn eu cerbydau rhyfel a'i meirch, ond i ni'n brolio'r arglwydd ein Duw. Mae Duw yn ein cadw ni'n saff ac yn rhoi nerth i ni. Mae e bob amser yna i'n helpu pan mae trafferthion. Mae'r arglwydd holl bwerus gyda ni. Mae Duw Jacob yn gair i ni. Gweddiwn. O Dduw ein tad, rwy ti gyda ni. Rwy ti wrth law o hyd i wrando cri. A diolch i ti y medrwn ni ymddiried yn dy gariad, yn dy ofal ac yn dy bresenoldeb. Tywys ni nawr at lan ysbryd wrth i ni gyd addoli. A thrwy gyfrwng yr oedfa hon, caniatáu ni eto weld gogoniant person Iesu. A gwybod o'r newydd, yr hyn yw de wyllus lan. Bendithia ni o dad,
maddau'n pechodau, yn enw'r Crist byw. Amen. Mae yn syl y cofio, fel y nodes i, a bydd rhai ohonoch chi, mae'n siŵr, yn cofio Llew a Susie James, ffyddlonied Eglwys y Tabernacl, a chymdogion caredig iawn i Rosemary a Minne pan o'n i'n bar ifanc newydd briodi yn byw gerllaw iddyn nhw ym Mhen y Fai. Ac ni'n cofio eu gofal mawr nhw dros eu mab David a oedd yn ffeiledig iawn. Roedd Mr James a Mr James o'n i'n ei alw fenydd Llew, roedd e wedi gwasanaethu yn y Merchant Navy yn ystod yr Ail Ryfel Byd. A fe ddwedodd wrtho i mae'r hyn oedd yn bwysig iddo fe ar syl y cofio, ond nid y gorymdeithio, ond yn hytrach mynychu'r Oedfa yn y Tabernacl, ac yn ystod y 2 funud o dawelwch, cofio am bartneriaid iddo fe a foddwyd ac a laddwyd yn ystod y rhyfel. Cofio gyda thristwch, nad yw pobloedd byd yn ymostwng i ddilyn ôl traed tywysog Tangnefedd. Ac fel ni'n gwybod gweitha modd, maes y gad yw i mewn llawer gwlad yn ein byd heddi, bore yma. Syria, De Sudan, Afghanistan, Yemen, Somalia, Nigeria, mae'r rhestr yn un hir. Mae terfysgaeth ar gynnydd a bwytfileiddiwch dyn mor erchyll a real. Wel, gadewch i ni wrando ar yr hyn sydd gan dywysog Tangnefedd i'w ddweud wrthym. Geiriau heriol o'r bregaeth ar y mynydd. Mathew, y 5 bennod adnodau 43 i 48. Chlywsoch, fel y dywedwyd, car dy gymydog a chasha dy elyn. Ond rwy fi'n dweud wrthych, carwch eich gelynion, bendithiwch yr rhai sy'n eich melltithio, gwnewch ddaioni i'r rhai sy'n eich casau, a gweddiwch dros yr rhai sy'n eich erlyd. Felly fe fyddwch yn blant i'ch tad sydd yn y nefoedd, oherwydd y mae ef yn peri i'w hael godi ar y drwg a'r da, ac yn rhoi glaw i'r cyfiawn a'r anghyfiawn. Os carwch yr rhai sy'n eich caru chwi, pa wobr sydd i chwi? Ond nid yw hyd yn oed y casglwyr trethu yn gwneud cymaint â hynny? Ac os cyfarchwch eich cydnabod yn unig, paragoriaeth sydd yn hynny? Ond nid yw'r cenhedloedd hyd yn oed yn gwneud cymaint â hynny? Felly, byddwch chwi'n berffaith, fel y mae eich tad nefol yn berffaith. Gweddiwn. O arglwydd Tregarog, cydnabyddwn yn awr nad oes yna unrhyw berffeithrwydd yn ni. Ac eto rwy ti newid llysio i ni fod yn berffaith. Yn berffaith mewn cariad ac mewn daioni. I ni'n diolch i ti o dad ein bod ni wedi gweld perffeithrwydd, cariad a daioni, ym mywyd a gweinidogaeth danwyr fab, yr arglwydd Iesu Grist. Y cariad a'r daioni ar gras hwnnw, a baroedd o gerdded llwybr unig y groes, ein llachawdwriaeth ni. A diolchwn o arglwydd, wrth i ni gredu yn yr arglwydd Iesu Grist, ein bod ni yn derbyn cymorth yr ysbryd glân, i garu, i dosturio, i wneud daioni. Ac ni'n gwybod o arglwydd bod yn byd ni'n gwyddi mas am ddaioni ac am garedigrwydd. A boed i ni gael yn herio drwy'r oedfa'r bore yma, i estyn ein dwylo at a ti, mwyn i ti ein tywys ni, i fod yn sianelau daioni a chariad yn hyn o fyd.
O arglwydd i ni'n cofio yn arbennig heddi. Yr rhai a ddioddefodd erchylltirau enbyd maes y gad mewn dau ryfel byd. A'r rhai sy'n dal i ddioddau erchylltirau rhyfel mewn cynifer o wledydd yn ein byd ni nawr. O arglwydd trigarog, agosar dydd hwn, at bawb sy'n mewn hiraeth ac mewn galar. Rheini o'n plithdir teuluoedd a enwyd gan Hywel ar y dechrau, a theuluoedd sy'n cofio mewn tristwch a hiraeth heddi, am anwyliad a gollwyd ar feisydd cad ein byd. Ac am anwyliad a gollwyd hefyd yn y bomio, yn yr ymladd, ym mhob gwrthdaro, ynghyd ar dioddefus rai a glwyfwyd. Ni allwn ni o dad ond eu cyflwyno nhw yn dyner iawn i ti yn awr, ac ar ei ti lefaru dy dangnefedd i'w calonnau. A dwy'n iddynt y diddanwch hwnnw a'r cysur ac ymgeledd hwnnw, yr wyt ti'n unig yn medru ei ddwyn. Ni yn cofio hefyd o arglwydd gresol am anwyliad sydd wedi colli bywydau drwy'r Covid yma. I ni'n cyflwyno pawb sydd yn ei dagre heddi, ac i ni'n cyflwyno hefyd dynion a merched a ieuenctid a phlant sy'n gweld y cyfnod hwn a'r cyfnod clw yn gyfnod anodd iawn iawn i ymdopi ag e. Yr rhai mae beichiau bywyd yn affwysol o drwm iddyn nhw'r dyddiau yma. I ni'n cyflwyno nhw o dad ger dy fron di, ac i ni'n gofyn ar ei ti ein cyfeirio'n unnau. Mae'n cynorthwyo ni weld ein cyfle i gynorthwyo'r dioddefus a'r ofnus a'r trallodus i gario'i beichiau. Helpa ni fod yn gyfryngau bendith o arglwydd. Helpa ni fod yn gyfryngau yn dy law i ledaenu terfynau dy deyrnas, i wneithir dy ewyllus lan. Bendithia ni nawr o dad. Maddau'n pechodau ni. Yn enw dy anwyl fab, yr hwnna'n dysgodd ni pan weddiom i ddywedyd, ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sanctreiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyrwy'n ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion fel y maddeuwn unnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, can ei seiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. I ni ymuno nawr i ganu emyn Rhys Niclas, emyn rhif 222 yn eion ffydd. Tir datom ni o greuwr pob weini, tro di ei nos yn fydd. Par i ni weld holl lwybrau'r daith yn gloiwi, dan lewyrch gras a ffydd. Ac yn y trydydd pennill, fe welwch i'r cwpled yma, tir datom ni arweinydd pererinion, dwg ni i ffordd llesad. Ac yn ystod y neges y bore yma, fe gawn ni weld yr hyn yw'r rhan beth bynnag o'r ffordd llesad honno. Yr emyn rhif 222.
Ydych chi'n cofio geiriau ola Iesu ddisgyblion wrth iddo ffarwelio â hwy ar fynydd yr olewydd. Ewch gan hynny a gwnewch ddisgyblion o'r holl genhedloedd gan ei bedyddio hwy yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân a dysgu iddynt gadw'r holl orchmynion a roddais i chwi. Ac yn awr yr wyf i gyda chwi bob amser, hyd ddiwedd amser. A dysgu iddynt gadw'r holl orchmynion a roddais i chwi. A dyma i chi ddau orchymyn o eiddo Iesu o'n darlleniad ni. Carwch eich gelynion, gwnewch ddaioni i'r rhai sy'n eich casau. Love your enemies, do good to those who hate you. Fe wyddom am ddewrder Martin Luther King a'i ymgyrch di-drais fel Cristion a gweinidog yr Efengil i ennill hawliau cyfartal i'r croen yn Unol Daleithiau'r America. A mae'r frwydr fel ni'n gwybod ymhell o fod wedi hennill yn llwyr. Ac roedd ganddo fe bregaeth ar garu gelynion yng ngoleuni dysgeidiaeth Iesu yn y bregaeth ar y mynydd. Ac fe ddywed bod yr ateb i'r cwestiwn pa ham y dylem ni garu'n gelynion yn drifflig. Sef, yn gyntaf, bod ateb casineb a chasineb yn gwneud dim mwy nag ychwanegu at y casineb. Mae ateb casineb a chasineb wel yn dyblu'r casineb. Yn ail, mae casineb yn gwirdroi ac yn niweidio'r bersonoliaeth. A dyma eiriau fe, gan gofio bod casau yn beth drwg a pheryglus, meddyliwn yn rhy fynych am yr hyn a wnair sawl ag a seir. Ond mae yna ochr arall na ddylid ei anghofio. Mae casineb yn niweidiol i'r sawl sydd yn casau. Fel cancer diatal, mae casineb yn erydu'r bersonoliaeth. A meddai fe wedyn yn drydydd, cariad yw'r unig rym sy'n medru troi gelyn yn gyfaill. Wel, fe all unrhyw un garu gyfeillion a'i anwyliad. Nid oes unrhyw anhawster o gwbl mewn caru'r rhai sy'n yn caru ni. Ond gosodir safon uwch i ddilynwyr Crist, safon na ellir byth mo'i chyrraedd ond drwy ei ras a drwy gymorth ef. Ac mwyn egluro hyn, mae'r arglwydd Iesu yn gafel yn un o orchmynion pwysica y gyfraith Iddewig. Roedd y bobl oedd yn gwrando ar Iesu'n pregethu yn gyfarwydd ar gorchymyn car dy gymydog a chasad a elyn. Rhan gyntaf y gorchymyn yn unig sydd wedi dod oddi wrth Dduw ac wedi ei gofnodi yn Leviticus. Car dy gymydog. Cymydog i'r Iddew oedd ei gyd Iddew, neb arall. Dysgwyd hynny iddo gan yr Abinied. A gwaith yr Abinied oedd dehongli'r gyfraith a'i dehongliad hwy oedd bod caru cymydog, sef cyd Iddew, hefyd yn golygu casau'r rhai nad oeddent yn Iddewon. Ac o ganlyniad, maen nhw'n ychwanegu'r geiriau a chasad a elyn at orchymyn cariadlawn Duw, car dy gymydog. A mae Duw eriod wedi dysgu blant i garu pawb. Dyma i chi un dyfyniad o lyfr y diarhebion, geiriau mae Paul yn ei lythyr at yr Rhufeiniaid yn ei dyfynu nhw. Os yw dy elyn yn ewynu, rhoedd o fara i'w fwyta, ac os yw'n sychedig, rhoedd o ddŵr i'w yfed. Yr Abinied, gyda chefnogaeth yr arweinwyr crefyddol, oedd yn dysgu bod cariad wedi cael ei gyfyngu i gyd Iddewon yn unig. Ac fe ymatebodd yr arglwydd Iesu i'r ddysgeidiaeth hon wrth ddweud mae ewyllus Duw yw bod un i garu pawb yn ddi wahân, hyd yn oed yr rhai sy'n ymddwyn yn greulon tuag ato.
Sut I chi a fi yn esbonio'r hyn yw cariad? Roedd gan y Groegiad nifer o wahanol eiriau I fynegu gwahanol fathau o gariad. A chi wedi clywed cyfeiriad gan llawer I bregethwr at y geiriau yma, mae'n siŵr da fi. Ei gair am y cariad sy'n bodoli rhwng ffrindiau oedd philia. Y gair am gariad rhwng bachgen a merch oedd eros. I ddynodi'r cariad rhwng rhieni a phlant, defnyddiwyd y gair storge. Ac I ddynodi cariad at gydddyn, sef tosturi ymarferol tuag at y gwan a'r anghennus, defnyddiwyd y gair philanthropia. Ond ni ddefnyddir un o'r geiriau yma gan Iesu yn ein testun, ond gair cwbl unigryw I ddynodi cariad Duw, a'r math o gariad y dylasau Cristnogion I fynegu tuag at ei gilydd ddau cyddynion yn ddiwahân, sef agape. Ac ystyr agape I wewi llysio daioni I berson arall. Ceisio I les ac ymddwyn tuag ato gydag ewyllus da, a hynny beth bynnag yw I agwedd ef tuag atom ni. Hyd yn oed os yw'n ymddwyn yn sarhaus tuag atom, yn ein niweidio ni neu yn ein brifo mewn unrhyw fodd, nid yw agape yn rhoi lle I unrhyw chwerwedd yn y galon, nac yn caniatáu unrhyw awydd I dalu'r pwyth yn ôl. Wel, ni all neb ohonom ni hoffi'r sawl sy'n ymbrothu ni, a geiriau cas. Ond drwy gymorth Duw, fe allwn ni caru, sef ewi llysio I lles a gweithredu I lles. Ni allwn ni hoffi pawb, mae hynny'n amhosibl. Mae hoffi yn ymwneud â'r emosiwn, ond rhaid I ni garu pawb, meddai Iesu. A rhaid I ni gofio nad yw Iesu'n dweud carwch y ffordd mae'ch gelynion yn byw. Dyw e ddim yn dweud carwch yr un awnant ac amddiffynwch I harferion drygionus. Na, mae Iesu'n sôn am garu pobl, pobl sydd ag eneidiau tragwyddol. Dynion a merched sy'n ysbrydol ddall na wyddant ddim am allu a chariad Crist. A mae cariad diwiol agape yn gweld y tu hwnt I weithredoedd pechaderus. Mae'n gallu gweld y tu hwnt I eiriau dichellgar a chas at yr enaid sy'n mewn angen am gymorth. Mae agape cariad diwiol yn rhywbeth gweithredol. Nodaf un peth yn unig y dywed Iesu sy'n datgelu agape. Cariad diwiol gweithredol yn ein bywydau ni. A dyma fe, gwnewch ddaioni i'r rhai sy'n eich casau. Yn lle talu drwg am ddrwg, mae Iesu'n gofyn I ni ymateb I ddygioni drwy wneud daioni. Dyna yw agape, carwch eich gelynion. Triwch y cynllun ar y teigr, oedd awgrym un gŵr, I weld beth a ddigwydd I chi. Wel, ni'n gwybod yn iawn beth sy'n digwydd ym myd teigrod. Ymosod a wnaeth teigr, a rhaid bod yn barod i'w ladd I achub ein bywyd. Chi fawr callach o roi soser o lath o flan teigr, sydd am eich tarpio chi yn y gobeith byddwch chi'n I ddofi fe. Ond nid teigrod yw dynion a merched. Ac fe fyn Iesu fod caru gelyn yn weithred sy'n mynd I weithio am I dynion am fod rhywbeth dwfn yn natur dyn sy'n ymateb I apel cariad. Fe ddywedodd Ioan am yr arglwydd Iesu, nid oedd arno angen tystiolaeth neb ynglyn â'r ddynolryw, yr oedd ef ei hun yn gwybod beth oedd mewn dynion. Mae Iesu'n gwybod beth sy'n mewn dyn. Fe wrthododd gredu mai teigrod yw dynion. Fe welodd Jeremia gynt na all y llewpart newid I frychau, ond nid llewpart yw dyn. Gall dyn newid, neu'n hytrach gellir ei newid. A'r grym yw newid, yw cariad. Gall y gelyn ddyfod yn ffrind. Nid trwy ei erlyd byd siŵr, nid trwy ateb gelyniaeth a gelyniaeth, ond trwy ei impio I ysbryd gwell,
a impio i mewn i bren cyfeillgarwch ac ewyllus da. Ystyriwch ddamer y Samariad trigarog. Roedd yr Iddewon a'r Samariad yn elynion ers canrifoedd, ond nhw'n casau i gilydd a chas perffeth. Syrthiodd teithiwr i blith lladron ar y ffordd o Jerusalem i Jericho. A mae'n debygol mai Iddew oedd hwn, ond ni chafodd gymorth gan yr offeiriad a'r lefiad Iddewig. Roedd rheini ar ormod o frys i fynd i gyflawni defodau crefyddol yn y deml yn Jerusalem. Ond ni wnaeth y Samariad betruso am eiliad, mynnodd ddangos cariad ymarferol tuag at y trian ar lawr. Nid Iddew a gelyn a welodd y Samariad, ond brawd yn ei angen, ac fe gerddodd yr ail filltir drosto. Dros un oedd yn perthyn i genedl oedd wedi dirmygu a dilorni i bobl ynte, y Samariad am ganrifoedd. Roedd y Samariad hwn wedi troi gelyn o Iddew yn ffrind wrth fod yn garedig wrtho. Roedd ei gariad wedi gludo nhw wrth ei gilydd. Fe gofnododd Leslie Weatherhead hanesyn enwog iawn am swyddog milwrol Twrcaidd yn arwen i filwyr i ymosod ar deulu o Arminiaid yn ei cartre. Lladdodd y swyddog y tad a'r fam oedrannus a rhoddodd y merched i'r milwyr. Cadwodd y ferch yna iddo ef ei hun. Cafodd ei threisio ganddo, ond o'r diwedd llwyddodd i ddianc. Derbyniodd y fforddiant i fod yn nyrs, a maes o law fe gafodd ei hun yn nyrsio mewn ward i swyddogion milwrol Twrcaidd. Ac un noson, yng ngolau llusern, gwelodd wyneb y swyddog a lofruddiodd ei rieni a'i threisio hithe. Gofynnwyd iddi gan y meddyg i ofalu am y swyddog hwn trwy gydol orie'r nos. Ac fe sylweddolodd y nyrs ifanc yma, petasai yn ei anwybyddu, buasai'n sicr o farw cyn y bore. Ac ymhen rhai dyddiau, fe ddwedodd y meddyg wrth y swyddog, oni bai am ofal tynner a chyson y ferch hon buasech wedi marw. Mentrodd y swyddog ddweud wrthi, rwy'n credu ein bod ni wedi cyfarfod o'r blaen. Do, atebodd, i ni wedi cyfarfod o'r blaen. Pam naw wneithos ti fy lladd i oholodd? Ac fe atebodd y nyrs, yr wyf fi'n ddilynwr i'r un a ddywedodd, carwch eich gelynion. Cawn ein geni yn Gristnogion wrth erbyn yr arglwydd Iesu yn waredwr ac yn arglwydd ein bywyd. Wrth erbyn mewn edifeirwch a ffydd i aberth drosom ar y groes. Beth yw gwerth bywyd dyn? Cafodd R.W. Dale, gweinidog enwog eglwys annibynnol Carl Lane yn Birmingham, a frwydrodd dros hawliau'r tlawd a dros gyfiawnder i'r gweithiwr. Fe gafodd i gyhuddo unwaith o fod yn anghyfrifol, am iddo ddweud fod hen wraig yn llusgo'i ffordd i mewn i abati Westminster i weddio, yn fwy o werth yng ngolwg Duw na'r cysygr ysblenydd ei hun. Nid yn unig roedd enaid yr hen wraig ac enaid pob un ohonom yn unigol yn fwy o werth nag abati Westminster, y maent fwy o werth na'r byd. Nid arbedodd Duw ei fab ei hun, ond ei draddodi farwolaeth drosom ni oll. Droso ti a droso fi. Dyna'n gwerth ni. Mae yna dafol sydd wedi pwyso gwerth enaid y dyn. Y groes yw honno. A mae rhaid ein bod ni o werth amrisiadwy fod mab Duw yn bodloni marw drosom ni mwyn ni'n cymodi â Duw. Beth yw gwerth fy enaid i? Sut byddech chi'n ateb y cwestiwn yna? Mae Iesu Grist wedi marw droso fi, dyna ateb y Cristion, dros fenaid i by'r addfwyn oen, fel hyn yn dioddau dirfawr boen, i'n gwneud yn rhydd yn wir. Yn rhydd o gos pechod, yn rhydd o golyn angau,
yn rhydd i fod yn lan ger bron Duw wedi'n gwisgo a chyfiawnder Crist. A mae Iesu Grist, wel, mae'n cynnig gwisg ilendid i ni o'r groes i guddio creithiau brwnt ein pechodau ni. Rhaid i ni nid yn unig dderbyn y wisg mae Iesu'n ei chynnig, gwisg ilendid, mwyn i ni gael ein cyflwyno'n lan ger bron Duw. Ond rhaid i ni sylweddoli mae ein braint ni hefyd yw ei adael ef i'n cynorthwyo ni i wisgo'i gariadau, a'i ddaioni a'i dosturi wrth i ni fyw yn y byd. Gwisgwn gariad, rhodiwn ynddo, ceisiwn hef dilynwn hi, a maddeuwn bawb i'n gilydd fel maddeuodd Crist i ni. Dilynwch gariad yn dair, dyna anogaeth Paul yn ei lythyr cyntaf at y Corinthiaid. Agape, cariad sy'n gweithredu, gwnewch ddaioni i'r rhai sy'n eich casau. Ac os i ni yn gredinwyr didwyll, mae'r arglwydd Iesu drwy'r ysbryd glân yn cryfhau o'n mewn y gallu wneud daioni bawb yn ddiwahân. Os yw caru gelyn yn ffolineb ac yn anymarferol, mae'n dilyn mae'r un mwyaf anymarferol a ffôl a welodd y byd erioed oedd Iesu o Nazareth. Ac os mae'r dewis yw ffolineb y Nazaread neu ffolineb Barabas y lleidir a'r tefysgwr creulon, ffolineb Crist, ffolineb cariad neu ffolineb trais, gwell marw'n ffŵl dros Grist, yr un a ddynodd ein caru ni bob cam o'r ffordd i'r groes. A mae'r arglwydd Iesu am i ni danio'r byd yma. A'i gariad ef, a chariad Duw. I ni am weld teyrnas Dduw yn cael ei sefydlu ar y ddaear. I ni wedi gweddio ar ei hynny ddigwydd wrth i ni gyd weddio gweddi'r arglwydd y bore yma. Deled y deyrnas, gwneler dewyllus ar y ddaear fel yn y nef. Ceir darluniau byw yn y Beibl o'r hyn fydd teyrnas Dduw pan ddaw yn ei chyflawnder. Dyma un enghraifft i chi o Eseia, dywed am Dduw, barna ef rhwng cenhedloedd, a thorri'r ddadl i bobloedd lawer. Curant ei cleddyfau'n geibiau a'i gwaiwffyn yn grymanau. Ni chyfyd cenedl gleddif yn erbyn cenedl, ac ni ddysgant ryfel mwyach. Pan ddaw'r deyrnas yn ei chyflawnder, ni fydd na'r fath beth ag elynion. Ni fydd angen arfe, ond offer i drin y tir. O doed y deyrnas nefol dad, yw'n gweddi dair ar ran pob gwlad. Dyfodiad hon i galon dyn a ddw genhedloedd byd yn un. Ni ddaw'r deyrnas drwy wleidyddiaeth, mor bwysig yw gwleidyddiaeth gyfiawn. Ond fe ddaw teyrnas Dduw ychydig yn nes, bob tro y mae un o blant yr arglwydd yn gweddio. Gwneler dewyllus yn fy mywyd i. Thy will be done, Lord, and done by me. A'i ewyllus carwch eich gelynion, gwnewch ddaioni i'r rhai sy'n eich casau. Gawn ni weddio. Nertha ni o dad, i gyflawni dewyllus di, i garu, i dosturio, i wneithi'r daioni, i estyn llaw cymorth a chyfeillgarwch i bawb yn ddiwahân. Helpa ni o ddiweintad i fod yn gyfryngau heddwch a brawdgarwch yn y byd. Helpa ni i fyw i ryngu dy fodd ac i fod yn sianelau dy gariad. Yn enw Iesu Grist. Amen. Ac i ni mynd i ganu i nawr yr emyn rhif 358 yng Nghaneuon Ffydd. Gwyn a gwridog hawddgar iawn yw fan wylid, doniau'r nef sydd yn don llawn peraidd hyfryd,
Deiar faith nac uchder nef, byth ni ffeindia arall tebyg iddo ef. Halleluia. 358. Gras sy'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll a phawb sy'n annwyl i ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen. Gair yn rhannu ddiolch o galon i Andrew am ei arweiniad y bore yma. A neges mor berthnasol, wel mae'n berthnasol o hyd, ond yn arbennig o berthnasol ar y sul yma wrth gwrs. Pan o'n i'n cofio am erchyllderau rhyfeloedd. Diolch yn fawr iawn, Andrew. Diolch o galon am dy weinidogeth y bore yma. Mae